Kesabaran manusia itu diuji ketika kita mangecek. Lah ilang bunyi, ancak babunyi liak. Ancak babunyi liak. Iyo, sudah babunyi lah. Kesabaran lelaki itu diuji ketika kita mangecek, bunyi gurinda mandangiang-dangiang. Di situlah pilihlah lelaki yang sabarnya sangat luar biasa. Semakin keras kita bicara, maka semakin keras pula girindanya. Tapi di situ diuji kesabaran kita, karena manusia itu butuh kesabaran. Kalau mancaliak kesabaran, yaitu kita mangecek, girindanya mangecek juga. Itulah kesabaran. Ya. Ya kan? Lebih besar bunyinya daripada kita mangecek, tapi tidak apa-apa. Untuk membuktikan kesabaran tadi, itulah, ya, seperti itu. Oke. Anak awak tadi mana ilang? Kama nuruik anak awak ko? Oke, untuk berikut, guys, kita mau ke mana, guys? Ada tanda tanya yang besar, guys. Ke mana kita arahkan langkah kaki kita? Yang penting kita tetap bersatu, jalin tali silaturahmi, dan jangan lupa, mari kita bersalam-salaman. Halo, kita mau pergi ya. Pergi ke mana? Nanti kita kasih tahu. Pokoknya kalau udah nyampe nanti tahu tuh, terkejut tuh ya. Bukan tahu Sumedang, tahu aja ya. Oke, lanjut. Pink. Apa, Nak? Pink. Apa tuh? Pink. Ngongok. Ngongok. Ren. Len. Ayah nio mangecek serius. Belum. Ayah nio buka rasio ayah. Dangan deh. Ayah pernah sakolah di siko dulu. Iya. Pernah tahu keadaan sekolah ayah di ma? Iya. Iyo. Ayah tu kenek ro, tu karen lah ayah je. Iyo. Tu sekolah ayah di bawah tu. Pak dek karen sinan. Hah? Ada nampak? Ada. Ya, ka sekolah ayah hak deh. Iya. Sekolah ayah wakatu di sanawiyah. Iya. Ya. Iya. Oh, ya. Lai ngarati? Iya, ngarati. Ngarati? Iya, ngarati. Iya, bana ngarati? Iya. Iya. Oh, ya. Kayak gitu tuh. Hah? Kayak itu. Nah, iya. Itu beko ado translate beko kan, Ga? Iya, insya Allah. Iya. Translate tu yang baso yang saketek tu, Ga, ya? Iya. Tu, supayo bisa lah mangarati urang banyak, ya. Oke, Nak. Kasih, Pak. Yup. Tu sakolah ayah lah, Nak. Apo galak, Aren? Tahu dah. Salat. Apo? Salat. Oh, iyo, iko tempat solat, iyo. Belakang sekolah ayah dulu. Ko kama masuak? Siko. Siko je lah. Ada itu, tu, itu. Puskesmas. Hah? Dia boleh, salah. Bisa masuak siko, Nak? Bisa. Bisa masuak. Iya, boleh. Ada ukuran boleh, so. Apo, Nak? Besok itu. Iya. Besok itu. Berarti pada besok. Iya. Itu 1000 boleh. Ini ayah boleh. Iyo, Nak. Iya. Jadi, untuk dunsanak itu arati tadi, oh, di siko sekolah ayah. Baa nak tahu karen? Ayah kan, itu arti kan? Nah, luar biasa. Di siko ayah sakolah dulu, Nak. Cuman, Iya. Sakolah nak takah iko dulu doh. Jadi, buat di luar. Apa ini tuh? Apa itu? Oh, ikut. Ini apain? Apa? Mau ikut. Mau ikut juga? Ngapain kalian ikut? Mana sandal? Tak tahu. Itu. Mana sandal? Oh, ini sandal. Iya. Ini sandal. Pakai tompa. Iya. Tompa. Iya, tompa. Iya. Nah, tas ini lucu dulu. Nah, iya. Tas ini. Tunggu lo. Ini sini. Kama? Itu. Hah? Ya, inilah ko. Ah, iyo. Ko. Lah. Alah, jo alah kamari. Ah, siko alah. Itu kamera dua tu. Oh, ko kamera dua, kamera satu. Oke, dunsanak, kito kini basobok lah baliak. Kapatang ko di SD, Wak. Kini di SMP, Wak. Ah, SMP, Wak, ko sanawiyah. Dulu, tapi lah baubah, sanak. Dulu e tahun bara, Jo? Tahun wakatu Umpuik Banto masih manjadi Umpuik Banti je lai. Ha. Lamo. Siko sakolah ado. Lah ado Balando manjajah ka Piaman tu, Jo? Hah? Lah Balando Piaman lah manjajah kamari. Balando nak masuak Piaman tu. Tingga tapi lauik tu dulunyo. Ah, di siko, baa manjaleh ado, yo. Sakolah wak bagian siko, ah. Ko mamanjang ko sakolah wak dulu ko. Ah, kamari ko sakolah wak dulu ko. Cuma sakolah wak ndak ado lai, jadi puskesmas. Ha. Sekolah apo ko jo, SMP, SMP? Sanawiyah sekolah dulu. Sanawiyah tu TK jo. Ma, kini, kalau dulu sanawiyah, wak sekolah di siko. Ko lokalnyo mode ko, ko. Nah, dah. Siko ado letter L ka siko. Ha. Tu kan, kini lah jadi Nah, nampak tulisan itu. SMP IT. Ha, kalau dulu sanawiyah, Surau Taluak, surau namo tu, eh? Iyo, Surau Taluak. Ha, iyo. Kalau ndak salah. Ko sakolah, Wak. Kalau ka balakang ko dulu, Pak. Ha. Tangan aia. Jadi, panek baraja, barasok kapalo, mabuah ka tangan aia. Ha, siko sampik. Cuman dulu ndak takah ka ado kalau baubah bana tu. Kecek urang kalau di Batang Aia tu acok main lomba pompa tu, ah, tu jo. Lomba pompa. Kalau laki-laki, ya pasti ado lomba pompa Batang Aia, ceh. Sembarang. Samuk, banyak samuk, ceh. Ah, waktu awak sakolah di siko, alun ado ayam kali ko dah. Ko ayam ko alun ado ko dah. Ko nan tigo itam ko alun ado ko dah. Dah. Ndak ado warna merah deh. Ah, siko tang aia ko, habis mandi di sinan kan. Aia janiah tu, ko nampak tang aia dah kan? Enggak. Ah, cubolah masuak dalam tah. Ah. Biarlah. Biarlah. Merah dah waterproof dah. Ah, jadi nak, ko pasan untuak Karen. Kebetulan awak sadang mambaok anak lah, ya. Sekolahlah rajin-rajin, ya. Bila ada kendala dalam sekolah itu, lepaskanlah kendala itu, biar sekolahnya rajin, ya. Tuntutlah ilmu sampai ka sikapak, ya, nak, ya. Jadi ayah dari Piaman menuntut ilmu sampai ka sikapak. Ada dengar tu? Ah? Ada. Ada, ya. Itu supaya pintar harus seko- Lah. Ha, kalau mau bodoh jangan seko- Lah. Ha, ya. Makanya kita seko- Lah. Ha, ya. Ha, lah, lah. Ha, ya. Lah tu murah jadi nak ngenek kan lah tu. Sekolah. Oh, sekolah. Ya, ya. Ado lai. Cuman kenangannya masih ada di ingatan. Bagaimana ketika sekolah, saya kalau ado pitih, lai naiak angkot. Kalau ndak, kebetulan ado mandeh awak sinan, pulang sekolah mintak balanjo ka lai. Ah, salamaik lo pulang. Bangunan sekolah awak ndak ado lai. Iyo bana lah jo, di siko sekolah. Ndak ado bekas aja, aja. Bekas lah. Jajak aja ndak ado doh. Ko malah jadi anu puskesmas. Ah, Ini pasti info ko jo. Pastilah info sembarang, sembarang ndak ado. Ah. Lah jadi puskesmas kini. Ah, puskesmas Sikapak. Iyo ni. Awak mancaliak sakolah awak, dulu sakolah awak siko. Kini lah jadi puskesmas sakolah awak. Oh, sekolah apa tu, Pak? Sanawiyah. Oh, kok sekolah apa? Ko SMP lah. SMP dia. SMP dulu sanawiyah. Mode ko kelok sakolah dulu ah. Dari mana, Pak? Hah? Dari mana, Pak? Awak? Dari Piaman, eh? Piaman. Iya. Nama Pak Musen. Ah, tahu ni, eh. Iya. Awak sekolah di Sultan Luak ko dulu? Iya, pagawainya Sipol. Sia, eh? Sipol Darmawansyah. Ah, iyo. Adiak Uni tu? Hah? Adiak Uni tu? Uda awak tu. Uda, astagfirullah. Oh. Itu tahu, Pak. Uda Saipul. Di ma kini Uda ni? Di Kampung Baru. Di Kampung Baru. Saipul, oh iyo. Saipul Darmawansyah. Ah, itu di Sarawiah yang ciek lai tu, samo sekolah awak. Pindah ka mari sudah tu. Sudah situ pindah ka mari. Ah, iyo. Sudah siko ka ma pindah lai? Sudah siko tamaik lai. Tamaik. Oh, urang masih. Oh, iyo. Ah, sekolah awak dulu. Tapi ndak ado lai. Tapi mantap, eh. Ade, ade ni, hati-hati ni. Ka pulang ka ma, Kampung Baru? Oh, Sirambang. Oke, luar biasa. Sia tu, Jo? Hah? Bini kawan aja tu. Bini kawan awak. Bini kawan awak. Magang. Jadi kebetulan Uni tadi tu istri dari kawan awak. Kawan awak ko samo sekolah lo dek awak. Wakatu tu awak ndak tamaik sinan doh, pindah ka mari awak. Akhirnyo, ha, jadilah awak-awak dan basobok jo uwak-uwak. Marilah kita jadi awak samo awak, jadinyo biawak. Ha. Jadi, lokal ma aja dulu, Pak? Hah? Lokalnyo di ma dulu kiro-kiro dulu? Lokalnyo, lokal. Lokalnyo di siko, ah. Oh. Ko lokal dulu, ko, ah. Dulu lokal aja. Dulu lokal. Kini tanah kosong. Malah ado isi tu, Jo. Umpuik isi kan sumbarang. Ah, di siko. Jo, Jo, Jo. Ayam tu ndak pakai tarompa tu, Jo? Pemadal. Lah, den pakai tarompa tu dan tak paku beko. Ha, digulai urang. Sadang elok dicabuik urang bulu e. Ha, lakian tarompa tetanus. Ah, jadi, dunsanak, itulah tadi sedikit informasi tentang sekolah ambo katiko di sanawiyah. Jadi, alhamdulillah, sekolah sanawiyah awak dak ado lah batuka. Lah lamo dak kamari jadi lah. Tapi walaupun batuka, ijazah awak tetap ado, ijazah siko awak. Ah, itu. Banyak kenangan, bajalan kaki turun kamari. Ya, tu ah. Pokoknyo sangat luar biasa lah. Banyak kenangan ado di siko, baa sikolah dulu. Tu kapalo sikolah sampai kini awak tahu tu. Apak ndak pernah rugi. Ha. Apak untuang namo. Itu. Masih ado beliau, mudah-mudahan sehat taruih, kapalo sikolah awak tu, Pak Untuang awak, jo keluarganyo. Alhamdulillah. Dan ibu-ibu guru awak, Bu Miah almarhum mungkin ya. Banyak tu ibu-ibu guru awak tu maaja bahasa Arab dulu. Nah, tu ibu tu. Fikih, Quran, hadis, sejarah, kebudayaan Islam, ah, takana ado SKI namo pelajarannyo. Luar biasa tu. Alhamdulillah, di siko sakolah awak dulu. Sia cinta pertama jo tu? Cinta pertama siko. Udah pacar pertama ke di siko dulu? Awak dak pandai pacar-pacaran. Kalau namo mode awak tu, awak dikaja urang aja mah. Ma pernah, awak dak pernah mengungkapkan perasaan tu doh gitu. Cuman, iyolah, takah ko lah gitu. Dikaja-kaja urang taruih. Pelarian tempat, nak. Ndak ado pelarian tempat. Hati awak larian. Ha, awak kalau dulu awak gagah, cuman dek acok kanai paneh. Mako nak glowing. Tapi kalau dulu kana disabuik. Jadi, untuk dunsanak, ha, ya. Laki-laki khususnya, jangan pernah taruh hatimu kepada wanita. Biarkan wanita itu mengejar-ngejar. Karena apa? Karena kita bisa jual mahal. Ya. Ah, ya. Dah. Oke, dunsanak, itulah sedikit sejarah ambo sakolah di Sanawiyah Taluak ko. Di Surau Taluak namonyo, di Sikapak. Ko, masih tabayang wak, waktu pakai putiah biru, sawah panjang. Ha. Iko nyo ko, Jo? Apo? Iko nyo ko? Ndak ado lah dah. Ndak, iko berarti deretan siko nyo ko? Deretan siko, Bang. Bang. Dari siko nyo letter L. L, berarti dari siko ko ni? Ha, ha. Ah, ko nyo ko, ko nyo ko. Ko nyo ko, nyo ko. Ha. Ko barubah ka jadi ka dia? Barubah jadi. Oke, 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 barubah. Cuman walaupun barubah, hati ndak pernah barubah, ya, gitu. Lah jadi, itulah. Satakah kalau masih. Ah, kalau siko di ma tampek jo biaso cabut? Hah? Biaso ya. Di bawah panurunan tu, ah. Ado lah Neti namonyo. Ah, utang wak aso ado je sinan. Ah, Neti. Tolong. Ayo, Neti. Kalau ado, tarangan Neti ya. Ikhlasan je lah Neti. Kok ado sasalah Neti. Kalau indak ya, paso dibayar. Iyo, itulah dunsanak. Jadi, kok ado nan bautang, kana-kana je lah. Kalau bisa dibayar, dibayar. Tapi kalau alun ado pitih untuk mambayar, ha, ada kata pepatah mengatakan, ha, ya, ya, ya. Ren, siko lah, ayah kecekan. Nah, tu. Siko lah. Ha. Bisuak kalau lah gadang, jan bautang nak, nak, nak. Payah iduik ak beko ni tarang ah. Apolagi utang riba. Lah. Ha? Lai takana, lai tarang ah. Ndak. Jan bautang nak. Iya. Ndak ado samo dimakan. Kalau ado, makan. Jan sampai makan ka teman. Lai tarang ah. Ado. Karena kalau makan teman tu paik. Makan tu nasi, deh. Ya? Ha, ya. Sandao cek tu. Ndak pandai sandao dah kan? Alun makan dah kan? Ha, itu mangko mamo sandao. Iko tadi sakolah ambo yang lah ambo kecekan. Mudah-mudahan ko kawan-kawan yang samo sakolah dulu sukses taruih, rezeki lancar, pokoknyo sehat-sehat kawan-kawan nan samo sakolah awak di siko sadolah dulu. Oke, baik, untuk berikut kito pulang leh. Alah tu, ari ka magarik. Alah.